Je n'oublierai jamais ce soir où Hugo m'a regardé pour la première fois. Ses yeux verts perçants traversant la fumée du bar comme un éclair dans la nuit parisienne. Me faisant frissonner d'une attirance que je n'osais nommer. Vous êtes une énigme, m'a-t-il murmuré en s'accoudant au comptoir. Ignorant que derrière mon apparence androgyne se cachait un secret qui allait tout renverser. Et tandis que je versais son whisky, je sentais déjà le tourbillon d'un amour interdit. Fait de mensonges et de cœurs brisés. M'emporter vers l'abîme. Je m'appelle Maël. Et j'ai toujours navigué entre les mondes. Né dans une petite ville de Bretagne. Où les vents salés de l'océan sculptent les âmes autant que les falaises. J'ai fui vers Paris à 18 ans. Cherchant un refuge dans l'anonymat de la capitale. Mon apparence a toujours été mon bouclier et ma malédiction, mince. Avec des cheveux longs que je laisse cascader sur mes épaules. Un visage fin aux traits délicats. Je passe souvent pour une femme. Une garçon manqué. Comme on dit ici. Avec ce sourire ironique que les Parisiens affectionnent. Mais je suis un homme. Un homme gai qui a appris à se fondre dans les ombres pour survivre. Le bar où je travaille s'appelle l'Éclipse. Niché dans le Marais. Ce quartier vibrant où la vie nocturne pulse au rythme des cœurs affamés d'amour et de liberté. C'est un lieu de rencontre, de rires étouffés et de regards complices. Où les identités se brouillent sous les lumières tamisées. J'y sers des cocktails avec une précision presque artistique. Écoutant les confidences des clients comme un confesseur laïque. Ce soir-là, Hugo est entré comme un ouragan élégant. Grand. Athlétique. Avec une assurance qui trahissait son statut de millionnaire costume sur mesure. Montre discrète mais hors de prix. Il s'est assis au bout du comptoir. Commandant un scotch pur malt sans même lever les yeux du menu. Au début, je l'ai pris pour un de ces hétéros curieux qui viennent flirter avec l'exotisme du quartier. Mais quand nos regards se sont croisés, quelque chose a cliqué. Vous avez un sourire qui illumine cette pièce, a-t-il dit. Sa voix grave résonnant comme un écho dans mon. J'ai ri. Un rire nerveux. En essuyant un verre. C'est le métier qui veut ça. Et vous? Qu'est-ce qui vous amène ici? Il a hésité. Puis avoué qu'il cherchait à oublier une journée épuisante dans ses affaires. Hugo était promoteur immobilier. Un de ces hommes qui redessinent le skyline de Paris avec des tours de verre et d'acier. Mais derrière cette façade, je devinais une solitude profonde. Un vide que l'argent ne comblait pas. Les soirs suivants, il est revenu. Toujours au même tabouret. Toujours avec ce regard qui me déshabillait sans vulgarité. Il me parlait de ses voyages au New York. Tokyo. Les vignobles de Bordeaux et je l'écoutais. Fasciné. En lui servant ses verres. Mais il y avait un malentendu fondamental, Hugo me croyait femme. Une lesbienne. Peut-être. Vu mon style tombois aux gens slim. Chemise ample. Pas de maquillage. Vous devez briser bien des cœurs, m'a-t-il lancé un soir. Avec un clin d'œil. J'ai rougi. Balbutiant une réponse évasive. Comment lui dire? Mon secret était ma protection, dans un monde où l'homophobie rôde encore. Même à Paris. Je préférais le mensonge à la vulnérabilité. Pourtant, l'attirance grandissait. Nos conversations se faisaient plus intimes. Il me racontait son enfance dans une famille bourgeoise de Lyon. Où les attentes pesaient comme des chaînes. Mon père voulait un héritier parfait, disait-il. Les yeux perdus dans son verre. Mais je n'ai jamais pu être ce qu'il voulait. Je sentais une faille en lui. Une blessure similaire à la mienne. Ma famille m'avait rejeté quand j'avais avoué mon orientation, pas sous mon toit, avait hurlé mon père. Me chassant comme un paria. À Paris. J'avais reconstruit ma vie.
Mais la peur persistait. Un soir pluvieux. Alors que la Seine gonflait sous les averses. Hugo m'a invité ou plutôt. M'a invité en me pensant à dîner. Juste pour discuter, a-t-il précisé. Mais son ton trahissait plus. J'ai accepté. Le cœur battant. Le restaurant était un bistrot chic près de la tour Eiffel. Avec des chandelles vacillantes et une vue sur les lumières de la ville. Assis en face de lui. Je me sentais vivant pour la première fois depuis longtemps. Nous avons parlé des livres Proust. Bien sûr. Et ses labyrinthes de mémoire et de la musique. De Debussy aux rues de Montmartre. Mais au fil du repas. Ses compliments se faisaient plus personnels. Votre mystère m'intrigue, a-t-il murmuré en effleurant ma main. J'ai retiré la mienne. Paniqué. Hugo. Il y a quelque chose que vous ignorez. Mais je n'ai pas pu le dire. Pas encore. La soirée s'est terminée sur un baiser chaste sur la joue. Sous la pluie. Et je suis rentré chez moi. Tourmenté. Comment pouvait-il m'aimer s'il ne me connaissait pas vraiment? Et moi? Étais-je en train de le trahir en laissant ce mensonge s'installer? Les jours suivants. Notre relation a évolué en une danse précaire. Il m'envoyait des fleurs au bar des roses rouges. Symbole d'une passion naissante. Les collègues me taquinaient, ton admirateur secret? Mais je savais que ce n'était pas secret. Et que la vérité approchait comme un orage. Un soir, après la fermeture, Hugo m'a attendu dehors. Marche avec moi, a-t-il proposé. Nous avons déambulé le long des quais. La lune se reflétant dans l'eau noire. Je n'ai jamais ressenti ça pour quelqu'un, a-t-il confessé. Vous me faites douter de tout. Mon cœur se serrait. Et si j'étais différent de ce que vous croyez, ai-je osé. Il a ri. Peu importe. L'amour transcende les étiquettes. Si seulement il savait. Cette nuit-là. Dans mon petit appartement de Belleville. Je me suis regardé dans le miroir. Touchant mes cheveux. Mes traits. Étais-je prêt à risquer le rejet pour la vérité? La réponse viendrait plus tôt que prévu. Le lendemain. Un incident a tout accéléré. Au bar. Une cliente régulière. Une femme aux allures bohèmes nommée Sophie. M'a dragué ouvertement. Tu es si charmante. Avec ton air de garçon manqué, a-t-elle roucoulé en commandant un martini. Hugo. Assis non loin. A observé la scène. Les sourcils froncés. Plus tard. Il m'a confronté, elle vous courtise. N'est-ce pas? Vous êtes. Lesbienne? Le mot a claqué comme un fouet. J'ai hésité. Puis hoché la tête. Laissant le mensonge s'enraciner plus profondément. Oui, ai-je murmuré. Honteux. Mais en réalité. C'était une esquive, je n'étais pas prêt à révéler ma véritable identité. Hugo a semblé soulagé. Étrangement. Ça explique tout, a-t-il dit avec un sourire triste. Je pensais avoir une chance. Mais si vous préférez les femmes. Son aveu implicite m'a transpercé. Il était attiré par moi. Pensant que j'étais une femme. Et maintenant. Il se résignait à une amitié platonique. Mais l'ironie était cruelle, nous étions tous deux gays. Séparés par un mur de malentendus. Cette révélation manquait à creuser un fossé en moi. Un conflit intérieur qui me rongeait. D'un côté. La peur du rejet, de l'autre. Le désir brûlant de vérité. Nos rencontres se sont multipliées. Chargées d'une tension palpable. Il m'invitait à des expositions au Louvre.
où nous admirions l'étoile de Delacroix. Symbole de passion tourmentée. Regardez cette fureur, disait-il en pointant la liberté guidant le peuple. C'est comme l'amour, chaotique. Révolutionnaire. Je hochais la tête, sentant mes propres émotions bouillonner. Un après-midi. Dans les jardins des Tuileries. Sous un soleil timide. Il a pris ma main. Même si ce n'est qu'amical. Je tiens à vous. Mon pouce accélérait, j'aurais voulu tout avouer. Mais les mots restaient coincés. Puis vint la trahison. Ou du moins ce qui en avait l'air. J'ai découvert que Hugo n'était pas si innocent. Un soir, en fouillant par curiosité sur son téléphone laissé sur le comptoir une impulsion que je regrette encore. J'ai vu des messages d'un ex-amant. Un homme nommé Julien. Reviens-moi. Hugo. Notre secret peut rester entre nous. Mon monde s'est effondré. Hugo était gay. Il cachait son orientation. Tout comme moi. Mais pourquoi me courtisait-il en me croyant femme? Était-ce un jeu? Une expérience bisexuelle? La rage m'a envahi. Mêlée à une jalousie viscérale. Je l'ai confronté le soir même. Dans un café de Saint-Germain-des-Prés. Qui est Julien? Ai-je lancé. Les yeux flamboyants. Il a blêmi. Comment? Puis, la confession a jailli, Hugo était gay. Mais issu d'une famille conservatrice, il vivait dans le mensonge. Julien était un ancien amour. Brisé par la pression sociale. Je pensais que vous étiez lesbienne. Une âme sœur dans la dissimulation, a-t-il expliqué. La voix tremblante. J'espérais une connexion au-delà des genres. Mais ces mots sonnaient faux à mes oreilles, je me sentais manipulé. Un pion dans son théâtre personnel. La dispute a éclaté. Violente dans sa crudité émotionnelle. Vous m'avez menti, ai-je crié. Ignorant mon propre hypocrisie. Et vous? Votre secret, a-t-il riposté. Les clients autour nous jetaient des regards. Mais nous étions perdus dans notre bulle de douleur. Je suis parti en claquant la porte. Les larmes coulant sur mes joues. Cette nuit-là. Seul dans mon lit. Je revivais chaque moment, ses sourires. Ses touches fugaces. Était-ce de l'amour ou une illusion? Les jours suivants furent un tourment. Hugo m'envoyait des messages suppliants, laissez-moi expliquer. Mais je l'ignorais. Muré dans ma fierté blessée. Au bar. Son absence creusait un vide. Mes collègues remarquaient mon humeur sombre, qu'est-ce qui t'arrive? Maël? Je haussais les épaules. Mais intérieurement, je luttais contre l'envie de le revoir. La dimension humaine de tout cela me frappait, nous étions deux âmes blessées. Piégées par les attentes sociétales. Cherchant l'amour dans un monde qui nous forçait à mentir. Un soir, Sophie est revenue. Insistant pour un rendez-vous. Viens avec moi à une soirée lesbienne, a-t-elle proposé. J'ai refusé poliment. Mais l'idée m'a hanté, et si je jouais le jeu pour oublier Hugo? Pourtant, mon cœur refusait. C'est alors que le destin a frappé. Hugo est réapparu au bar. L'air hagard. Je ne peux plus vivre comme ça, a-t-il déclaré. Julien est du passé. C'est vous que je veux. Même si. Il s'est tu. Et j'ai vu la peur dans ses yeux. C'est là que j'ai craqué. Hugo. Je ne suis pas ce que vous croyez. Les mots sont sortis en torrent, je suis un homme. Gay. Terrifié par le rejet. Son visage s'est décomposé au choc. Incrédulité. Puis une lueur d'émerveillement. Maël. Un homme, a-t-il balbutié.
La vérité bouleversait tout. Comme un séisme redessinant le paysage de nos cœurs. La révélation a suspendu le temps. Hugo m'a fixé. Les yeux écarquillés. Comme si le monde venait de basculer. Comment? Pourquoi ne pas l'avoir dit plus tôt, a-t-il murmuré. Sa voix un mélange de douleur et de compréhension naissante. J'ai baissé la tête. Honteux. La peur. Hugo. La peur d'être rejeté. Comme je l'ai été par ma famille. Il s'est approché. Posant une main sur mon épaule. Et moi? J'ai vécu dans le mensonge toute ma vie. À cet instant. Nos secrets se sont entrechoqués. Forgeant un lien plus fort que jamais. Mais la route vers la réconciliation fut semée d'embûches. Hugo a eu besoin de temps pour digérer. J'étais attiré par vous en pensant que vous étiez une femme, a-t-il avoué lors d'une promenade nocturne le long du canal Saint-Martin. Maintenant. Sachant que vous êtes un homme. Ça change tout. Et rien à la fois. Ces mots m'ont blessé, étais-je juste une curiosité? Pourtant. Son regard trahissait une affection profonde. Nous avons passé des heures à parler. Dénouant les fils de nos vies. Lui, pressurisé par son empire immobilier. Craignait le scandale, moi. Marqué par mon exil breton. Doutait de ma valeur. Un conflit plus grand surgit quand Julien réapparut. L'ex d'Hugo. Un artiste charismatique de Montparnasse. Apprit notre histoire et décida de semer le chaos. Hugo est à moi, m'a-t-il lancé lors d'une confrontation inattendue au bar. Vous n'êtes qu'une illusion. Ces paroles. Chargées de jalousie. Ont ravivé mes insécurités. Hugo. Déchiré. A dû choisir, affronter son passé ou embrasser l'avenir avec moi. Julien représente la sécurité du secret, m'a-t-il confié. Les larmes aux yeux. Mais vous? Maëlle? Vous êtes la liberté. La tension culmina lors d'une soirée mondaine à laquelle Hugo m'invita. Dans un hôtel particulier des Champs-Élysées. Vêtu d'un smoking ajusté. Je me sentais exposé. Vulnérable parmi les élites parisiennes. Julien y était. Distillant des rumeurs, Hugo et Seth. Barmaid? Une lesbienne. Paraît-il. Les murmures se propageaient. Et Hugo. Paniqué. Me distança toute la soirée. Blessé. Je m'éclipsais. Errant dans les rues froides. Était-ce la fin? Mon cœur hurlait de rage et de désespoir. Le lendemain. Hugo vint frapper à ma porte. Suppliant. J'ai eu tort. La peur m'a paralysé. Nous nous disputâmes violemment, vous m'avez humilié, criai-je. Et vous? En me cachant qui vous êtes, répliqua-t-il. Mais au milieu des cris. La vérité émergea, notre amour était réel. Forgé dans le feu des épreuves. Nous nous embrassâmes pour la première fois. Un baiser timide mais chargé d'émotion. Sous la pluie battante de Paris. Pourtant. Les ombres persistaient. Ma famille. Apprenant vaguement mon histoire par un cousin indiscret. Me contacta. Reviens. Fils. Nous regrettons. Mais était-ce sincère? Hugo m'encouragea, affronte-les. Pour nous. Je partis pour la Bretagne. Le cœur lourd. Là-bas. Face à mes parents. Les vieux démons ressurgirent. Tu nous as déshonorés, gronda mon père. Mais ma mère? En larmes? À voix, nous avions peur pour toi. Ce fut un moment de catharsis. Une compréhension fragile naissant des ruines. De retour à Paris.
Je trouvais Hugo changé. Il avait rompu avec Julien définitivement. Et envisageait de faire son coming out. Pour toi. Maël. Pour nous. Notre relation s'approfondit. Fête de promenade dans le jardin du Luxembourg. De dîners intimes. De rires partagés. Mais un nouveau conflit émergea, Hugo voulait une vie publique. Tandis que je craignais l'exposition. Et si le monde nous rejette, demandai-je. Alors nous nous suffirons, répondit-il. Le point de non-retour vint lors d'une crise professionnelle. Hugo. Impliqué dans un scandale immobilier ou des accusations de corruption. Se tourna vers moi pour du soutien. Mais Julien. Vengeur. Répandit des photos volées de nous deux. Les tabloïds s'emparèrent de l'affaire, le millionnaire et son amant secret. Le monde s'effondrait. Hugo. Furieux. M'accusa, c'est à cause de ton secret initial. Je ripostai, et le tien? La trahison mutuelle nous déchira. Dans la tourmente. Je me réfugiai chez une amie dans le sud. À Provence? Où les champs de lavande apaisaient mon âme. Là. Je réfléchis à nos choix, l'amour valait-il ses sacrifices? Hugo me rejoignit. Repentant. Je t'aime? Maël. Pas malgré tes secrets. Mais avec eux. Ces mots, prononcés au coucher du soleil, ravivèrent l'espoir. De retour à Paris. Nous affrontâmes la tempête ensemble. Les médias nous traquaient. Mais Hugo tint une conférence de presse, déclarant fièrement son orientation. L'amour n'a pas de genre, affirma-t-il, me tenant la main devant les flashs. Ce fut un moment de triomphe et de terreur, les réactions variaient. De soutien chaleureux à des menaces anonymes. Mais notre lien s'en trouva renforcé. Une alliance contre le monde. Pourtant, les cicatrices persistaient. Je luttais avec mes doutes intérieurs, étais-je digne de cet amour? Hugo. De son côté, gérait les retombées professionnelles. Son empire chancelant. Un soir, dans notre appartement partagé près de la Bastille, il s'effondra, et si je perds tout? Je le serrai contre moi. Tu m'as moi. Ces moments d'intimité, loin des regards, révélaient la profondeur de nos sentiments, une romance humaine. Imparfaite, mais authentique. Un twist inattendu surgit quand Sophie, la cliente du bar, révéla être l'allié de Julien. Je t'ai dragué pour tester Hugo, avoua-t-elle. Rongée par les remords. Cette manipulation orchestrée nous choqua. Mais elle nous unit davantage. Plus de secrets, jurâmes-nous. Nous décidâmes de voyager. Fuyant Paris pour la Côte d'Azur. Là, sous le soleil méditerranéen, nous redécouvrîmes la joie simple, promenade sur la plage. Dîner aux fruits de mer. Rire au vent. Mais le destin n'en avait pas fini. Mon père, malade, me rappela. Viens. Avec ton ami. Ce fut un voyage chargé d'émotions vers la Bretagne. À l'hôpital. Face à lui, les vieux griefs ressurgirent. J'ai eu tort, murmura-t-il. Faible. L'amour est l'amour. Ces mots, prononcés dans un souffle, guérir une partie de moi. Hugo. À mes côtés. Serra ma main. Nous sommes une famille maintenant. De retour. Notre vie reprit. Enrichie. Je quittai le bar pour ouvrir un café littéraire avec Hugo. Un havre pour les âmes perdues comme nous. Les clients venaient pour les livres et restaient pour les histoires, les nôtres.
chuchotés comme des légendes urbaines. Pourtant, un dernier conflit émergea, Hugo voulait des enfants. Via adoption ou GPA. Une famille, disait-il. Moi, hanté par mon passé, hésitais. Et si nous les blessons? La discussion fut intense. Pleine de larmes et d'arguments passionnés. Finalement, nous compromis, nous adopterions. Mais lentement. Ce choix, difficile, symbolisait notre croissance. Notre amour, né d'un malentendu, avait évolué en quelque chose de profond. Humain. Paris, avec ses rues éternelles, témoignait de notre résilience. Mais le climax arriva inopinément. Julien, obsédé, tenta une dernière fois de nous séparer en falsifiant des preuves contre Hugo. La police s'impliqua. Et nous dûmes témoigner. Dans la salle d'audience. Sous les regards. Hugo déclara « Maëlle est ma vérité ». Le juge, ému, classa l'affaire. Ce fut une victoire, mais épuisante. Épuisés. Nous nous réfugiâmes en Normandie. Dans une maison au bord de la mer. Là, face aux vagues, nous réfléchîmes à notre parcours, mensonge, trahison, mais aussi pardon et amour. Sans cette confusion initiale, nous ne serions pas ici, dis-je. Hugo sourit. La vérité bouleverse. Mais elle libère. Les mois suivants furent une renaissance. Notre café prospéra, devenant un symbole de tolérance dans le Marais. Des couples comme nous y trouvaient refuge, partageant leurs histoires autour d'un espresso. Hugo, allégé de ses chaînes, rayonnait, moi. J'avais trouvé la paix dans l'acceptation de soi. Pourtant, un ultime test survint. Ma mère, veuve maintenant, vint à Paris. Je veux comprendre, dit-elle. La rencontre fut tendue, regards hésitants. Silence lourd. Mais Hugo, avec son charisme, brisa la glace. Maëlle est l'homme le plus courageux que je connaisse. Elle pleura. Puis nous serra dans ses bras. Ce pardon familial, inattendu, c'est là notre bonheur. Notre amour, riche en émotions, culmina lors d'un voyage à Versailles. Dans les jardins royaux, sous un ciel étoilé, Hugo s'agenouilla. Épouse-moi. Maëlle. Les larmes aux yeux. J'acceptais. Le mariage, intime, eut lieu à la mairie de Paris. Entouré d'amis. Ce fut un happy end humain. Pas parfait, mais réel ou avec des promesses de fidélité et de soutien mutuel. Aujourd'hui, des années plus tard, je regarde en arrière avec une gratitude mêlée de mélancolie. Notre histoire, faite de malentendus et de révélations, nous a enseigné que l'amour transcende les apparences. Dans cette France moderne, où les droits progressent mais les cœurs luttent encore, nous sommes un témoignage vivant. Hugo et moi, main dans la main, affrontons l'avenir, sachant que la vérité, même bouleversante, mène à la liberté.